Allahu Akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Há? Bazi ere kele tu? Ó mar bái. Ó butu. Há? Há? Ere kele tu? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Foila sátor mazé age Allar cúkuriya, baade tamam zedún añárar Rohingya báiyain, maa boinain, decór bútore ar baár decót asé, tarár cúkuriya. Fúañti zedún añárar ei Rohingya abas zubanoré buzé de báiyain asé, taráro cúkuriya. Tó aziya 25 tarík Agost 2024, din ibár mazé aññí uggúa video message, video banaiyí de message añárar, añár zuban buzé de zedún báiyain asó tarár hañsé, ei message aññí onorár hañsé dir. Zehétu añára hodún muhajirin boni giyói, hodún genocide survivor boni giyói. Uggúa genocide survivor buzir uggúa insán hísabe, uggúa Arkanor zobinor mazé Rohingyar mattú foida óiye de uggúa Rohingya hísabe, aziya aññí kissú onoráre, aññí Zaforor torfóttun kissú onoráre, kissú añár feeling loi de, añár báfani loi de, añár mentality loi de, mindset loi de kissú onorár háñte kissú hotá sharing goittám mone hoór. Acá gorí onorá añár video uwá céc forzonto fúniba, oddó di fúnile kissú lon no faiba. Gura video zodi fúnile ar fúnibar sáte sáte onorá zedún añárar Rohingya asé, tarár hañsé sharing goríba. Zehétu tará yó añár hotágan, hoóidde hotágan zodi tará, zodi tarár nozorot foóñiccé de tákile, tarár sukór sámne foóñiccé de tákile, añár hotár mazé zodi honó ekkán golti ói de tákile, tará óite fare añáre sóiyi gorí dibo. Yíanolla bóli hár uggúa Rohingyar sámne añár e video message onorá Rohingyar báiyainor hañsé sharing goríba bóli acá gorá zar. Tó foila sátor mazé añára cúru gorí, aññí cúru gorír onorár hañsé añár main ki target loi aññí hotá hoiyúm de yían onorá fúniba bóli acá gorír. Foila sátor mazé only añáráre 2017 mazé genocide goijjé de yían mone no goijjó. Yar age yó añáráre bout dóilla kanun loiyóre, bout dóilla nam diyóre añáráre operation, añárar uore operation goijjé de asé, añáráre zulum gorí aiccé de asé. Bormar zalem military ókkole, zalem government ókkol accíl ine, ar ér bútore zará Rohingyare dei no fare de oinno oinno tyrants ókkol asé, tará yó miliyóre. Tó 1940 or mazé yó añáráre zulum goijjé, 1942 or mazé yó añáráre massacre goijjé ér bútore. 1942 óite cúru gorí 1962 forzonto añáráre massacre gorí aiccé. 1962 óite cúru gorí 2012 forzonto añáráre slow burning genocide goijjé. 2012 óite cúru gorí aijja forzonto añáráre dinottú dine double gorí genocide gorí aiyér de, ér bútore onorá dekó, onorá hoi faro. Tó yíanolla bóli aziya 25 tarík Ogostor din ibár uore 2024 tarík ibá loiyóre aññí kissú añárar báiyainnoré genocide or remember hoódde din ibár mazé kissú onoráre kissú añár torfóttu awareness ókkol, witness ókkol kissú onorár loi sharing goittó mone hoór. Acá gorí onorá beggúne buzí faribá bóli acá gorá zar. Aññí lando báiyain onorá beci home beggúne sinó de ér bútore, zano de ér bútore, aññí uggúa Meherumor zimmadar. Meherum hoódde uggúa Rohingyar right olla fight goré de uggúa opposite Malaysiar mazé. Toi decór bútore incállah aijja aiyé ki mazé Chonta Lunga Puisu Tawang Usong gorí di, éilla briefing goijjé de Bormar democracy lla, éçe pawang goijjé de éilla uggwá bái ain. Añárar ustad ehón forzonto asé, hoiyate basi asé decór bútore. Añára ziba Meni Chonta Lunga Puisu, hoiyé de Puisu accíl, íbar torfóttu. Te éilla ham ókkol decót táite goijjí, aijja eçé buli no. Toi yá forzonto incállah aijja forzonto así. Zeddúr nizottú, nizor platform loi di, nizor ahal loi di, nizor buddí loi di, zeddúr koumor right olla, koumor cántilla, koumore genocide ottú basaibálla, basi faribálla zeddúr kucíc gora forer, éilla diplomatic óti cúru gorí, international level óti cúru gorí, ze ze decót así añára e decór government loi óti cúru gorí, e decór NGO ókkol loi óti cúru gorí, public loi óti cúru gorí di, zare zilla gorí buzá forer éilla gorí buzái di, añára Rohingyar mamlare éilla face to face sharing gorí de asé, media loi di sharing gorí de asé, media platform loi di, éilla conference or mazé speech di di, éilla forum ókkolor mazé, university ókkolor mazé, éilla zai zai di añárare invite goille, añárar mamla ókkolore highlight gorí de, ér bútore uggwá insán onorar bái. Insán hoó de ibare hono beggúne support gore de éçe nai, ar support gora faille opposition gola bana fore. Hámaha opposition táke. Hár uggwá báiye hono añáre support goribo buli añí hoi no faijjum. Ar ekzonore yó hár uggwá báiye support goribo buli hoi no faijjum. Koumor bútore insán hoó de ibar bútore hámaha opposition táke, opposite táke. Opposite no tákile ruling government e keéngori sóiyi ham goribo? Opposition abas dile ruling government ók, éilla ruling gore de opposition ókkol ók, ítara hono ekkán mistake goitte bafe. Toi yián olla buli, éilla aijja no añárar agor zobanar ziba añárar sáhaba keram ókkol, agor zobanar nobi ókkol, poigambor ókkol, éilla sáhaba keram ókkol, tobe tabi ókkol, zara guzori giyói, tarar thaimor mazé éilla munafiki ókkol accíl, éilla opposition ókkol accíl, éilla añárar Allar nobi, piyara nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor zobanat ó ín accíl. Toi silsila ín toi óiye, cámne yó tákibo, añára hono hono uggwá báiyainore unity gorí no faijjum. Unity ói no aibo. Mogor unity ói no aile yó, unity gorí no faille yó, añára koumor uore luksán óde ham ókkol no goijjum. Koumor uore bad attention aiyér éilla hotá ókkol no hoiyum. Koumor uore éilla naforoti óde hotá ókkol no hoiyum, éilla naforoti óde éilla comment ókkol no lekiyum. Koumor uore naforoti ói continue éilla genocide zai táke de éilla ham ókkol no goijjum. Te añára to durbol, duniyar mazé durbolor bútore Rohingya éilla durbol asé, éilla koum ar honikka no tákibo. Kiyólla tuáñra zara fori faro, buzí faro, tará yó hoi faro, UN e barbar hoó de Rohingya hoó de ibá duniyar mazé Rohingyar éilla zulumot asé re, Rohingyar éilla zulum gore de éilla koum duniyar mazé nai buli UN e nize baze hoó de ér bútore, hoiyé de ér bútore, hoó de ér bútore. Ta añára oinno koum loiyóre, añára loiyóre, ki hoó de, uggwá gorí no faijjum, uggwá gorí no faijjum. Oinno koumor bútore zodi tara ettefak no óileyo, tara tarar koumolla buli ze ze platform asé, yián loiyóre tara kucíc gorí zadde, nizor tarar koumore tara basai faribálla, tarar koumor right olla fully, tarar hók fully tarar átot tákibálla tara kucíc gore. Te añára uggwá Rohingya koumore ze zagar mazé añára aijja tinnúa boro boro operation gorí di, éilla target loi di, éilla añárare zulumor mazé cíkar goráiye de, zulumor mazé añára muhajirin and ansar boni de ér bútore, to oinno koumor bútore nai niki éilla hosúri gore asé, oinno koum loi añárar loi forok. Oinno koum ókkolottu tengor tole meçi asé, añárattu tengor tole meçi tái bade nai fan ói giyói goi. Kiyólla zalem military ókkol óite, junta óite cúru gorí, zara musolmanore dei no fare de, Bormar bútore koum ókkol asé, tara miliyóre añárare dinottú dine añára así de uggwá majority koum accílam, añárare ehón minority mazé foóñsai di, añárare duniyattú fúrai felaibálla sar de éilla hodún, añárar Bormar zalem government óite aró oinno oinno éilla taransa koumor bútore tákibo, añárare no sar de, añárare decór bútore táki dito no sar de éilla koum ókkol tákibo. Te yíanolla bóli añáráttu hár thaim mazé Hár ekkán human right hoódde UDHR hoódde Universal Declaration for Human Rights hoódde íba hár uggúa government yó, dece yó, state yó fully honó gorí di no fare, aní no fare. Kiyólla opposition zehón politician táke decór bútore, eilla organization zehón táke, ekká gorí mistake óile yíanoré muúntu aní di government íbaré attack goré, government íbaré enzam de. Yá yó eilla opposition mazé yó, añára Rohingyar opposition mazé yó, eilla oinno oinno opposition mazé yó zará báiyain ókkol ham goré, eilla front line or mazé asé, taráttu eilla mistake óile public ókkole taráre attack goré, eilla bad comment ókkol goré, bad attention ókkol aní di mentality facing gorá. Toi añára zará báiyain ókkol koumolla representative loi hoi ham gorír, eilla individual ók, opposition ók, añárattú yó eilla búl ókkol agor zomanar mazé añára Rohingyar murubbi ókkol eilla búl gorór zoriya, eilla future ore aibóre añára generation ókkolla no báfonor zoriya, báfi eri ham no gorónor zoriya, taráttu ziyán gorá foitto yían no gorónor zoriya, aijja añára óite aibóre generation facing gorí za foribó, zehetu aijja fonto zodi añára zodi eilla zará koumor zimmadari loi di, nizere nize ók, eilla opposition banai di ók, ham goille gorók, baade diplomatically goille gorók, leadership dile de dók, mogor añárattú hár time mazé koumor uore eilla ki hoódde honó ekkán bad attention aiyé de, bad record de eilla ham añárattú social media duniyar nozoror sámne no gorá foribó. Ziyánor zoriya añárar koum zulumor mazé cíkar óibo, koumor humanity loss ói zaibo, oinno oinno koumottú ze ekkán humanity sympathy añárar uore accíl, yían loss ói zaibo, yían ekdom furai zaibo, eilla ham no gorá foribó. Ziyánor zoriya añárattú lombor óile añár nosiyot, er bútore aññí yó crime ottú basi táa foribó, criminal ottú basi táa foribó. Ze añára ze decót así, e decór kanun mozin sola foribó. E decór public e zeilla tará sa, eilla decór public e, tarár public e hoilla gorí sole, eilla gorí añárattú soli faribálla kucíc gorá foribó. Zehetu tarár public e ziyánore like no goré, yían añárattú no gorá foribó. Toi añára sympathy faiyum, añáralla sympathy boni aibó. Zeilla ehón añárar Malaysiar mazé dittú din eilla bout dilla murder case ókkol uçí aiyér, nize koumor bútore eilla crime ókkol goródde uçí aiyér, eilla hóraf kam ókkol goródde iín uçí aiyér. Iínor zoriya public or mindset bodoli zaiboi, sympathy lume furai zaiboi. Toi sympathy zodi, humanity zodi insánor dilor mazé no táke óile manúic íba ki ói zaibo time mazé? Manúic íba zalla buli sympathy bana foitto, zalla sympathy gora foitto, talla ki boni aibo? Zouraf boni aibo. Zouraf boni zaiboi, talla naforotir bútore ekzon boni ai zaiboi. Yíanolla buli añára zará añáralla buli ham goré, taráre yó ham goitté do. Ar tarár bútore honó ekkán mistake óile, añárar Rohingya ze uggúa language asé, ehón añí ze language loi hotá hoir, hotár ibá loi eri zar ze capacity asé, zar ze platform asé, platform yíanor mazé buzáibálla kucíc goró. Zehetu publicly eri duniyar nozoror mazé tuli eri nizor koumor weak ore, norom hálotore, eilla añárar, eilla hodin bad word ókkolore, añára bad attention ókkolore, eilla public or sámne aní eri donnan, añárar koumor uore sympathy, humanity añára nize baze loss goron, añára nize baze, mani nizor tengor maze nize kuroil marar man or, te yíanolla buli añí óite añárar public óite zedún activist ókkol asó, leadership dodde báiyain ókkol asó, zará political or maze ham goródde asó, tarár óite onéke aiyé honó uggúa báiyaine meherbani gorí nizor koumore tuáñra zodi sóiyi rastar maze tuli di no faillé yó, golti rastar maze onora no tuliba buli acá gorir. Nize modot gorí no faillé yó, nizor modot zoriya, nizor advocacy zoriya, nize nize koumore zodi honó ekkán opportunity no fadde tákile yó, ar ekkán bad opportunity añárar koumore aiyé fuan nilla no goríba buli añí arz gorir, acá gorir. Kiyólla ze hotá yián hoóidde tákile, social media mazé ehón, yián óile ehón technology, digital duniya boni giyói. Dijitalor mazé hone honnár mazé boiyé de, ki gorédde, ki no gorédde, iín añárar, iín añára nize baze duniyar sámne ere, duniyar nozoror mazé tulí dir, duniyar sámne aní dir. Yiánor zoriya, nizor attitude zoriya, nizor zubanor zoriya, nizor ahlakor zoriya, nizor hasalotor zoriya, nizore nize ze ekkán añárattu more opportunity faibálla asé de platform yián, añárálla bad opportunity aiyér de yián dahá zar. Bad attention aiyér de yián dahá zar. Toi yiánolla buli aziya e din ibá loiyóre añára zedún Rohingya ókkol around the world or mazé asó, beggúnore añí Zaforor torfóttun, añí eggúa onorá Rohingya báir torfóttun aros warn gorír, ziyánor zoriya añára Rohingya nam fusi zagói fán, Rohingyare ze eggúa sympathy duniyar mazé asé, sympathy yián loss ói no zagói fán, eilla Rohingyar uore naforoti foida no fán, ham iín no goríba buli añí acá gorír, aros gorír. Baki óilam de añára uggúa óilde genocide survivor manúic, añára óilam de education or mazé Rohingya majority añárar bútore education nai de, er bútore hísabe añárattu illa leadership, public óite, politician óite, taráttu yó public or befare ham goitte báfiri ham gora foribo. Kiyólla public e ziyán ítara sar, yián añárattu gorí diya foribo, yiánor mazé añárattu attention di hotá hoó foribo duniyar sámne. Yián uore añárattu promote gorí di, Rohingyar safety and security loi di, dignity faiyé di, decór mazé wafes zai fare de peacefully di, illa ham ókkol añárattu gora foribo. Ar peacefully hoódde right honódin no fa, zehetu duniyar kanun, duniyar Patamma Kabbasai óite cúru gorí Dutiya Kabbasai aijja forzonto honó uggúa minority ye peacefully ham gorí di, illa right hodiyán no fa, hámaha duwa pat táka foribo. Illa añárar Islamor dormot asé, duniyabir kanunot asé. Tuñí zodi añáre maredde ói tákile, nákot añáre añí defend goríbolla tor right asé. Toi yá yó añárar aijja eto dóilla plan gorí di, eto dóilla mani namor uore añáráre zulum gorí aiyér de zalem gormane, añárattu ki gora foribo? Añára ki lagai didi mar hái tákiyum? Naki añárar aibóre generation udda duniyar mazé no táka foribo? Naki añárar generation aibóre ítarare yó añára honó ekkán bála position or mazé añára rakí faijjum otóba foóñsai faijjum, otóba tarár sámne aní di faijjum? Naki yián uore añárattu ham goille bála óibo, yián onora buzó. Kiyólla hodin hotá social media r mazé openly direct hoi no fare, ar hodin hotá mani rakí hoó fare. Mogor insán óile icarator bútore buzí fara foribo. Ite ki añár bái ibá ki hoito sádde, ibár plan ki, ibár ki hoódde vision and mission ki, buzí fara foribo. Aziya añára zodi añárar koumor mamela ókkolore, hórafi ókkolore duniyar nozoror sámne aní dir óile, añára nize follower bonibálla, nize right faibálla, nize nizere bála hoibálla, duniyaye añáre collaborate gorí di, añár fúañti ham goríbálla hoói di, nizor koumore zodi añára kuril mari dói tákile fóttole, honódin añí muúntu zai no faijjum, tuñíyo zai no faribá, koumor future yó bodoli no faribá. Yíanolla bóli, añár torfóttu onoráre aziya din 25 August 2024 din, de ibáre añár torfóttu message onoráre warn dir, añára zodi golti rastat tákile, meherbani gorí sói rastar mazé aibálla kucíc goró. Ar zará hóraf ham gorér, hóraf hamottú bála hamor mazé aizogói, hár uggúa báine kucíc goró, hálali geza, hálali rizik hamaibálla, hálali rizik nizor foribaroré hámaibálla, nize háibálla, nizor foribaroré yó hálali rizikor mazé zinda rakí di, akéri hoiyat forzonto, moot fán forzonto hálali rizikor mazé táki di, hálali amodoni loi di, zinda tákibálla, akéri hoiyat forzonto basi tákibálla kucíc goró. Zehétu añárar bái enne bout dilla, illa crime ókkol gorédde dahá zar, mogor añár language or mazé añí hoóir, mogor yíanot onoráttu buzí fara foribó de yían oinno uggúa koumoré onorá share no goríba. Añárar language no buzóre maincóre onorá iínoré translate gorí no diba, kiyólla añáttu ziyán feeling gorér, añí ziyán báfir, añár demakor mazé ziyán mentality añí facing gorír, yían onorá loi sharing gorír de. Añí saitam bóle English ot hoi faittám, añí oinno oinno language or mazé hoi faittám. No hoóidde kiyólla, Añár koumor hosúri oinno koume hoi no farok, no zanok, no dehók. Añár koume zodi hórafi goille, añár koumore añí zeddúr fari eddúr buzáibolla kucíc goijjúm, advice dibolla kucíc goijjúm, ar añáttu asé de éilla capacity ókkol añí sóhi rasta dahái dibolla kucíc goijjúm. Kiyólla ehón duniyaiye añárar mamalar mazé, ziyánor mazé añárare ehón zulúm gorér Arkanor zobinor mazé, yíanor mazé Kabba Kula mazé zibá Mistar Bolkatur bái nize baze Arkan Army re óite military re junta crime against humanity loi target kut gorí hotá hoór. Yíanor mazé zodi añára zodi aró oinno oinno issue re añára promote goille, tarár mindset ore añára bodoli fán óibo. Duniyar mindset ore bodoli diyé, añárar uore zeddúr attention diya foribó, añárar uore mamala yíanor uore zeddúr pressure diya foribó, zeddúr action plan za foribó, eddúr plan or mazé no zaibó, eddúr attention no faibó. Yíanolla buli añára uggúa genocide survivor koum hísabe añárar koumottú zehón elóm nái, yían duniyaiye hoi fare, duniyaiye zane, duniyaiye buze, añára yó hoi fari. Tái buli añárar Rohingya koum norom hálot buli, uneducated buli, aziya añárar koumore hóraf, nizere nize hóraf banai di, nize promote óibolla saile honodin promote ói no faijjum, nize kamiyabi rasta zaite saile honodin kamiyabi rasta no foóñsaibar lagi. Kiyólla nizor somazore, nizor farar mazé nize age usong gorí di, nizor farar somazore change goríbolla kucíc goró, nizor family re nize change goríbolla kucíc goró. Jihad mani ute buke lorai goron ute yían no. Jihad mani nizorore nize sóhi rasta mazé tikai rakón, yían ekkán jihad. Nize ekkán bála rastat tákon, nize ekkán bura hamottú basi tákon, nize ekkán golti rasta mazé, golti rastattú basi tákibolla kucíc goron, yían ekkán jihad. Nizor family re bála rasta mazé, bála amolor mazé, bála, ki hoó de, bála ekkán position ot rakón kucíc goron, yían ekkán jihad. Nizor society re handle gorí bála rasta mazé society re develop goron, yían ekkán jihad. Toi nizor fuainore, nizor asepase, nizor koumore elóm ar bála ekkán siyasiti foida gorí don, demakor mazé bála uggúa elómdar banai don, bála uggúa position mazé tuli don, bála ekkán hamor mazé aní di tiya goron, bála ekkán hamor mazé táki di nizor ahlakore banon, nizor somazor ahlakore banon, nizor koumor ahlakore change goron, bála banon, yían ekkán jihad. Toi yíanolla buli hoódde, nizor bútore jihad uggúa mikká báfi di, ar hodinore nizore nize jihad no gorí di, nizor dilore nize, nizor asíre rasta, hóraf rastattú nize bála rastat aibálla kucíc no gorí di, añára zodi ar zonore bála goittó saile honodin bála boni no faijjum. Age nize bála ó, bade nizor family re bála goró, bade nizor faraijjare bála goró, nizor society re bála goró, nizor pemon jagore bála goró. Tin step step keén keén gorí aurú. Toi yíanolla buli añára zeddúr no zani eddúr loi zodi añára zodi social media oinno koumor life or mazé goli di, illa Malaysia mazé beci dahá zadde, oinno koume life goredde, añárar koume goli di, ze zeddúr no zane eddúr loi hotá hoi bade añárar mamala inore tara video reading, video bana bade tara decor public or group group mazé viral gore. Toi tuñí no zano de yían hoór, toi oinno oinno hodún innocent hodún public ore mindset ore tuáñra change gorí do. Toi yíanolla buli video lamba ói zargói hísabe hotá beci hoi no fari. Toi meherbani gorí añára ek lombor óile añára ze decot así, e decor kanun mano, ar e decor culture buzo, e decor society r uzu so, e decor public hoinda gorí soler yían so, añí nize badcá bonibálla, añí nize fucáwala bonibálla, majority Rohingya ye affect óiye di, tarár uore hodún mica, hodún elzam loi di aiyé di, tará mentality facing goríbálla, illa tarár uore problem hodún establish ói aibálla, illa ham no goille, no goríba buli aroz gorer. Kiyólla añárar koume beci ehón golti rastar mazé asé, añí nam dóri no hoir. Ehón golti rasta beci asé, golti rastattú meherbani tuáñra sóhi rastar mazé uçí aiyó. Ar añí nize promote óibolla buli, ar hodún añár koumore añí hórafi elzamot tuli dir, hórafi rastar mazé tuli dir, hórafi rastar mazé anir, iín hono insaniyotor ham no, iín nize óite nizor family ye facing goríbar din. Aijja moot hodiba hono guarantee nai. Cóñço, boro, murubbi, har hono guarantee nai. Anytime añára wafes zaiyum boi. Zeilla ekela accíle ekela za foribó, zeilla lenda accíle lenda za foribó. Toi yiánore báfi di, zará crime ham ókkol gorór, criminal ot involve ókkol gorór, zará koumore fustar banai di, tuñí nizere nize survive goittó sór, tuñí nize bála solto sór, iínore meherbani gorí bon goró, iínottú onora firi aiyó. Toi acá gorí añárar maa boinain óite, añárar fuain óite, aijja edún duniyaittú murder gorí furai félaiye, aijja kún añárar Rohingyar ehón kún soledde? Dinottú dine añárar uore mamela boro ói aidde asé, morally añára facing goridde asé, homi aidde nái. Toi yián uore añárattú ehón oinno koum zodi ettefak no táileyó, añárar koumor uore ettefak, ettehad beci foroz óiye, kiyólla añárar taimottu meçi already giyé goi. Majority zehón meçi sára boni giyé goi, majority zehón badumma boni giyé goi, majority zehón añcco badumma giyé goi. Toi añárar hotár uore duniyaiye eddur no loibo, eddur añárar uore focus no gore. Oinno oinno tyrants zará lana kain goijje, tarare oinno oinno dece direct fully beci support goitte asé. Aijja support yián ar añárare goitto. Zodi añára loi zaitam, añára zodi rasta, sóhi rasta zodi tákitam. Aijja añára sóhi rasta no tákon zoriya, Mogor zimma tamoire añárattú ham yián goríbolla. Mogor añára unique óiri, añárattú ziyán añárar koumore basaibólla, koumor hefazotilla, koumor safety security lla añárattú ziyán gorí diya forer, yián añára gorí di no farir, aní tuli di no farir, tuli aní no farir, illa establish gorí no farir. Kiyólla añára durbol. Añárar bútore zeilla maar feçottú fua uggúa beccór mazé, bafe uggúa daki ane daimma, baade dadi uggúa dake, nani uggúa dake, kiyólla ze fua sóhi salame bacca hálas óibolla. Toi dóroní zehón bec ói zagói, diya gul fori zagói, noóile maa mori zagói, noóile fua mori zagói, noóile maa fua duniyai fori zagói. Yá zeto oinno oinno koumottú leader beci óile, koum develop ó. Añárar koumottú zeto leader beci ói aiyér, eto koum dintú dine furai zargói, eto koumor uore boro boro aró musibot ókkol aiyér. Ítalla hoóide báiyain, tuáñra Allaye beggúnore demak diyé, Allaye beggúnore ahol diyé, beggúne bát hoódde, beggúne cúndor sinor, fucá sinor, beggúne gór bari goríbolla, mumkin develop óibolla, nizore nize báfodde éilla uggúa, hár uggúa Rohingya koum báiyain. Yiáno onora báfo, onora añárattú ehón ki foroz, ki wajib? Añárattú ehón ki gorá foribó? Añára ki gorír? Duniyaiye ki hoór añáráre loi di? Añára ki hoóir? Toi meherbani añár message eddúr. Toi faille onora añár hotáganore hár uggúa báiyaine fúni di. Añárattú ki gorá foribó yián onora comment di aiba. Añárattú ehón ki foroz ar ki wajib? Yián onora hoi aiba, ar faille hár uggúa Rohingya báiyainor cámmottú ei video wá foóñsai gorí onora diba. Zehetu añárattú ar zulumor mazé cíkar goittó táito no hoór, ar nizor koumor zará awareness ókkol, witness ókkol onora nizor koumor bútore, nizor koumor bútore ódde hínore meherbani onora hiding goríbolla báfo, nizor koumore, nizor áttu zeddúr capacity asé eddúr loiri, golti rastattú basaibálla kucíc goró, advice do, briefing goró. Onora añára zuban loi, ehón bout dile social media loi use gorí farde asé, somaz loi iri gorí farde asé, organize gorí iri, ze ziyót táki yíanot, tarare daki iri, tarare nosiyot gorí faro. Éilla ar zará éilla háraf kam gorédde tákile, crime or mazé involve gorédde, corruption or mazé involve gorédde tákile, éilla fraud ókkol ham ókkol gorédde tákile, éilla koumore dúka bazi dedde éilla manúic tákile, éilla dui lombor ID ókkol bana bana UNHCR or, éilla Rohingyare dedde éilla manúic ókkol tákile, éilla human trafficker or mazé involve goijjé asé tákile, onora ze ze zagat asó, e zagar government loi iri, sassume gorí iri, onora manúic ínore kanunor sámne aiyé yu goríbolla, tarare punishment faban kucíc yián goríba buli acá gorá zar. Meherbani tuáñra zodi ya goró, éilla gorát tákile, añárálla dinottú dine dec ziíne mater íne no matibo. Ar tura mura Rohingya oinno oinno decor mazé neteng kuan dedde ínore no dibo. Kiyólla añárar attitude háraf ói zargói, añárar emotional loi iri, añárar ham loi, añárar ahalak loi, añárare añára nize baze, añárar théngor tole añára foril mari, kuril marir. Meherbani gorí duniya yián temporary olfo dinolla aiccí de, e olfo din yiánor mazé añí nize ekzon develop óibolla, añí ekzone cúndor gorí solibólla hoiyí de, ar majority báine duk faibólla yián no goríba buli acá gorá zar. Ar hodún majority Rohingya báinor uore hodún enzam aiyé de éilla ham ókkol onorá no goríba buli aros gorír. Toi ó báiyain, añár hotá lamba ói giyé, video bad do mane adá gonthá ói giyé goi. Kiyólla hotá baikká óile buzái no faijjum de, tolla onorá lamba gorí buzailam. Toi Stop Rohingya Genocide, Save Rohingya, End of Rohingya Genocide. We want justice. We want to go back our country with dignity and citizen right as the one indigenous ethnic Mizo Arakan, Arakan State. We are one indigenous ethnic. Toi ei abas san onoráre lastor mazé dilam. Te acá gorí onorá buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí hotá hoiyíre ere bútore zodi honó ekkán golti ói tákile, bec kom ói tákile añáre kuwale goríba. Kiyólla añí aijja sompurno boni no fari, Moloya hoó añí manúic íba sompurno no. Toi insán óde hámaká golti táke, golti ó. Te añár hotár zoriya zodi onorár dilor mazé honó ekkán duk aiyé de tákile, honó kiyá miscommunication, misunderstanding tákile, añáre kuwale goríba. Te añár hotá óilde eddúr báiyain, añár nam Zafar Ahmad Abdul Goni. I am a Rohingya. I proud as a Rohingya. Añí uggwá Rohingya, añí proud gorí, kiyólla añí uggwá Rohingya maar feçottú óiyi, añár maa Rohingya, añár abba dada uccí beggún Rohingya. I continue, I live in the world a Rohingya. Añí duniyar mazé until I die, I want to go back our other long time journey destination for as a Rohingya, as a human. Toi yián añár torfóttu añí akéri hayat forzonto añí Rohingya hísabe basi táikto sai. Rohingyar life loiyóre, Rohingya nam yián loiyóre, Allah ye añáre duniya yiánottú sóiyi ahlak loiyóre, uggwá mumin bonda hísabe añí óite onorá óite, beggúne mumin bonda bondi boniyóre, mumin maiyafua morto boniyóre, Allah ye añára beggúnore e akéri zobanar akéri hayat forzonto Allah ye añáráre e duniya yiánottú bidai loi zauk. Summa assalamu alaikum, summa amin.